Hello, hello, hello. Pasian thu gen zom kik nuam lele hong ei guai. Tuni tak i gen ding pen bang hiam cih leh, ei Pasian thu umsa, Pasian ta a suaksa mite pen Pasian kiang pan i pial tak ciang Topa na hong sam thei a, Pasian kiang pan gamla i pai tak ciangin ah Topa thuhilhna kithuak thei ahih manin ah, hihte tawh kizui in ah Pasian kammal tungtawn panin ah gen nuam hong ei guai. In zan ni pen lai kong khah dan mah in ah Pasian thu kigen man lo maw? Ka inn nung ka puah leh kitawl pian, off day sunsun ci-in ah sun thapai inn puah leh kitawl pian ahih manin ah lai kikhah zo lo maw? Ina tuni tak i gen nop pen bang hiam cih leh, Topa hong thuhilhna zangkhai ngaihsut kei inla, gim a hong piak ciangin lungkia kei in cih thulu zangin ah Pasian thu gen kik nuam hong ei. Bang hanga hihte Topa hong thuhilhna zangkhai ngaihsut kei inla, gim hong piak ciangin lungkia kei in cih Pasian kammal tung om hiam cih leh, nang le kei upna hangin ah Pasian ta a suak khin maw taw, Pasian thu tawh Pasian ta a suak khinte pen ama kiang pan lam i pial tak ciang Topa na ama kiang lamah i kihei kik theih nadingin ah thuhilhna hong omsak thei hi. Tua ahih manin ah tulaitak i siate in ah maw taw, tulaitak na thuak gimna sangin ah Topa hong hehpihna lianzaw hi a cih thapai pen bel bang hiam cih leh, Pasian in ta taktakin a ngaihsut mite thuhilh in ci maw? Tua ciang den ciang zong sim ni in ah, kong Lai Siangtho lak pen Hebru a lian 12na a neu 1 panin ah 11na ciang hi in cin. In Topa kammal tungah bang na kici hiam ci-in ah gen nuam hi hang e. Ina sim pah ni ei. Hebru a lian 12 a neu 1 pan nang sim nuam hi ngei maw? Tua hi a, eite in i kim i pamah hih zahtakin a tam teci nei i hih ciangin eite a hong dongtangsak thei nate khempeuh le eite a hong gakcip mawhna le khialhnate khempeuh paikhia in, i mai-a om tai nading lampi a mong dongin lungsim kiptakin tai ni ci-in ah Pasian kammal hong gen maw? Tua ahih manin ah nang le kei pen Pasian tanu tapa hi kha nang a, a beisa hunah ka thugente a ngai mite in ah nakpi takin thei khin ding hi hang. Bang hang hiam cih leh Pasian tanu tapate pen Pasian kiang pan gamla i pial tak ciangin ah Topa in ah ama kiangah i kilehkik theih nadingin ah hong sam a, tua pen gimna tawh zong thu hong pia thei, thu hong hilh thei hi. Tua ahih manin ah hih bangte i tuah tak ciangin ah Pasian i na thuak gimna sang Pasian hehpihna lianzaw hi, hi lo zaw in ah i thuak haksatnate Pasian kiang pan ei pial maw pial lo cih pen eimah le eimah i kisit kul a, tua i pial khak zenzen leh Pasian kammal bang ci hiam cih leh na mothak lai-a nong kipiaknate cih bangin ah Pasian kammal gen a, Mangmuhna sungah maw, na mothak lai-a nong kipiakna cih bang, aw, lo a kivat nai lo ah nong zuihnate cih bangin ah Pasian kammal hong gen a, nang le kei pen Pasian ta hi khin i hih manin ah Pasian tawh hong kigamlasak thei, i pumpi ci le sa deihna tawh i nuntak tak ciangin ah Pasian in ama ta taktakin hong ngaihsut mite pen hong thuhilh in gimna zong pia thei maw? Tua ahih manin ah nang le kei in ah i zak thuai leh tulaitak a haksatna i thuaknate sangin ah Pasian hehpihna lianzaw hi kici thapai ding hi lo zaw a, i nuntakna sungah Pasian i deih loh kam ka pau kha hiam, Pasian deih loh ka nuntakna in Pasian tawh a kigamlasak gamtatna ka gamta kha hiam ci-in ah eimah le eimah pen Pasian kammal tawh i ki-etkak ding a, i kisit ding a, tua ciangin ah Pasian lamah i kihei kik zel ding, tua pen a kizawn nuam, a kihilh nuam hi hang ei. Bang hang hiam cih leh Hebru a lian 12 a neu 1na pan sim leng, tua hi a, eite in i kim i pamah hih zahin a tam teci nei i hih man i ciangin eite a hong dongtangsak thei nate khempeuh le eite hong gakcip mawhna le khialhnate khempeuh paikhia in, i mai-ah a om tai nading lampi a mong dongin lungsim kiptakin tai ni ci-in ah Pasian kammal hong sawl hi maw? Nang le kei pen Pasian tate hi khin i hih manin ah Pasian tawh hong kigamlasak thei pen a beisa hunah ka gen thute a ngaite in ah tel ding hi hang. Bang hang hiam cih leh, Rom lian 8 neu 6na sungah i leitung pumpi tawh i nuntak laiteng thukham hangin i hihnop semsem mawhnopnate i gamta ci ven maw. Tuate khempeuh pen sihna tawh kizom hi ci. Tua ahih manin ah i leitung lungsim tawh nungta nawn lo ding hang a, nang le kei pen Pasian tanu tapa hi khin i hih manin ah eite in ah Jesu Khrist pen Topa i neih leh ei thu in kinungta thei nawn lo i hih manin ah nang le kei pen ei thu a i nuntak zel tak ciangin ah Topa in ah ta taktak a hong neih mite ahih leh pen bel hong thuhilh thei hi ci-in ah gen nuam hi hang. A neu nihna ah, Hebrew a lian 12 a neu nihna, eite hong makaih in i upna hong cingtaksak Jesu mitsuan in nei ni. Mailamah a ngah ding lungdamna hangin maizumna kihta loin singlamteh tungah sihna hong thuak a, tu-in Pasian tokhom taklamah a tu hi. Tua zahta in mawh nei lo mite langbawlna a thuaknate ngaihsun unla, note lungke loin khauhtakin om un. Tua tu ciang dong mawhna tawh na kidona uh ah sihna zah ciang dong na dona uh om nai lo hi, ci-in ah Pasian kammal hong gen maw. Tua ahih manin ah nang le kei pen ka gengen ahih maw, tua mawhna vangliatna pan hong khahkhia, Rom lian 6 a neu 18na sungah mawhna vangliatna pan hong suaktasak khinta a manin a gamta ding mite na hi ta uh hi cih bangin ah Pasian kammal tawh i na gen khin a. Galatia lian 5 neu 1na sungah Khrist in hong khahkhiat khitna hangin mi suaktate hi khinta na hih man tua suahtakna thu ah om unla sila va suak kik nawn kei un cih bang mete. Tua ahih manin ah Kolose lian 1 neu 12na sungah zong mete, a beisa hunah na lungsim gitlohna hangin kha thu tawh kisai misi na hi uh a cih bang khin ah Pasian kammal, Pasian gal na hi uh hi cih bangin ah Pasian kammal hong gen hi. Tua ahih manin ah ka sim kik nop ah a neu 5na ah Pasian in note tate hong cih in hong hanthotna thu mangngilh khinta na hi uh hiam? Maw, Pasian tate pen Pasian Jesu Khrist a sun ding maw taw. Nunga ka sim ahi, Efesa, Roma lian 8 a neu 29na ah, Roma lian 8 neu 29na ah, Pasian Tapa mi khempeuh lakah a upa pen a suah theih nadingin Pasian in a teelkholhsa mite a Tapa tawh kisun dingin a sehsa hi ci-in ah Pasian kammal tungin a gen khin a. Tua mah bangin ah nang le kei pen bel Pasian hong teelsa Pasian tate ahih manin ah hih leitung cil a sa deihna tawh i nuntak tak ciangin ah Pasian deih thu tawh kituak lo ahih manin ah, Galatia lian 5na sungah maw taw, Kha Siangtho deihna le mihing deihna pen a kilehngat tawntung hi ci-in ah Pasian kammal hong gen a. Tuate zong tamveipi takin a gen khin a. Tu-in ahih leh Pasian thuhilhna, Topa hong thuhilhna zangkhai ngaihsut kei inla, gim hong piak ciangin lungke kei in cih thulu zangin ah thu a gen nuam hi a. Hebrew lian 12 a neu 5na hong sim kik ning ei. Pasian in note tate hong ci-in hong hanthotna thu mangngilh khinta na hi uh hiam? Pasian in note kiangah ka ta aw, Topa hong thuhilhna zangkhai ngaihsut kei inla, gim a hong piak ciangin lungke kei in. Bang hang hiam cih leh Topa in a it mite thu hilh a, ta taktakin a ngaihsut mite a tai hi, hong ci hi ci-in ah Pasian kammal tung i mu hi. Tua ahih manin ah nang le kei Pasian hong it taktak hi. Pasian in hong hehpihna hangin a Tapa hong pia hong it taktak hi i cih mah bangin ah ama it taktak mite ama kiang pan lam i pial khak ciang Topa in ah ama lamah kihei ding deih ahih manin ah hong thuhilh in ah gim zong pia thei hi maw. Tua ahih manin ah tua bang thute i tuah tak ciang tu laitak a i zak thu ahih leh maw taw, tu laitak na tuah haksatna sang Pasian hehpihna lian zaw ei cih bang ding hi lo zaw a, nang le kei in ah i lungngaih ding in ah hih bangin ah thuhilhnate i tuah tak ciangin ah, aw, Pasian lam pan kei taikhia ka hi ve maw ci-in ah kingaihsun in kiphawksak nuam hi hang ci-in ah kigen nuam hi hang. A neu 7na ah, Hebrew a lian 12 a neu 7na ah, Pasian hong thuhilhna na thuak ding mah uh ahi hi. Pasian in note ta in hong ngaihsun ahih manin a thuak na hi uh hi. Pate thuhilhna le taina a thuak lo ta kuamah om lo hi ci-in ah Pasian kammal hong gen hi. Tua ahih manin ah haksatna i tuah tak ciang Pasian ta kici khin gegu a, haksatna khong i tuah tak ciangin ah nang le kei pen i dinmun ki-en pha ding hi hang. Pasian kammal tawh kisit pha ding hi hang. Pasian kiang pan kei gamla pial khin maw ci-in ah kingaihsun in ah tapa taimang zong maw taw vokkuang phung a tun tak ciang, a gilkial tak ciangin ah hong kisik kik in ah, a pa inn sungah a nasemte nek zawh loh khamvalte hong phawk in hong kisik tak ciangin ah hong ciah kik in ah a pa kiang a zuat kik mah bangin nang le kei zong haksatnate i tuah tak ciangin ah, aw Pasian kiang panin ah gamla pial ka maw le ci-in ah Pasian kammal tawh kisit tangtang ding pen kihanthawn nuam hi hang. A nuai-ah neu 8-na, tate thuak bangin thuhilhna le taina thuak loin hong kikoih mawk leh ta taktak hi loin zawlta na hi lel ding uh hi, ci-in ah Pasian kammal hong gen hi. Tua ahih manin ah Pasian thuhilhna pen thuak loh theih loh ci-in ah Pasian kammal in hong gen a, tua ahih manin ah Pasian kiang pan i pialkhak tak ciangin ah Topa in ah hong thuhilh in ah gim hong pia a, tua gim hong piak hong thuhilhna pen ama kiang lamah i kihei kik theih nading deihna hi ci-in ah gen nuam hi hang. Bang hang hiam cih leh i thulu ah Topa hong thuhilhna zangkhai ngaihsut kei inla, gim hong piak ciangin lungkia ken ci. Lungkia in i tawpsuak le bel maw taw, nang le kei pen bel Pasian ta taktak kisuak zo lo ding hi ci-in ah gen nuam hi hang. A neu 9-na ah, tua banah i leitung pate in gim hong pia a zong i zahtak lai hi. Tua ahih leh kha thu tawh kisai ah i pa thu man zawk a, i pa thu man phat zawk in i nuntak ding kisam hi. A neu 10-na, i leitung pate in amau hoihsak bangin nuntak tomno hun sung ngaihsutna in hong thuhilh in gim hong pia a, ahi zongin Pasian in amah tawh kibangin siangtho in i om theih nadingin eite hong khualna in hong thuhilh in gim hong pia hi, ci-in ah Pasian kammal hong gen hi. Tua ahih manin ah tu laitak na thuak haksatnate, na thuak haksatna sang Pasian hehpihna lianzaw hi ci-in ah kithapia lo zaw in ah, tua sangin ah hih bangin ah Pasian ta taktak i hih khit ciang, gimna haksatnate i thuak tak ciangin ah Pasian kiang panin ah nang le kei Pasian tawh kigamla, Pasian deih loh van le nate, ngaihsutnate puakha hi hang ci-in ah kiphawksak nuam hi hang. Tua ahih manin ah kilehkik dih hi hang. Maw, gimna haksatnate hong piak tak ciang bang ci, tuate panin ah kilehkik ding. Nunga ka gen ahi maw taw, nungkal a ka gen, note upna hong kisin ding ci ven maw. Tua ahih manin ah i upna pen hong kisin ding hi. Bang tawh hong kisin ding hiam cih leh, Peter laikhak sungah khamte zong maw taw mei tawh kisit hi ci ven maw. A sit maw sit lo ci-in ah kisit hi. Note upna zong hong kisin ding mah ahi hi ci-in ah Pasian kammal gen maw taw. Tua ahih manin ah Pasian taina thuhilhna i thuak nai kei leh pen, ei pen Pasian ta taktak hi nai lo cihna hi pah ding hi. A neu 11-na ah, thuhilhna tawh gim hong kipiak ciangin nuam kisa het lo in na kisa mahmah sam a, ahi zongin tua thuhilhna a mang zote in ci, na ngai vo maw? Tua thuhilhna a mang zote in thuman nuntakna hangin nopsakna thaman a nung ngah uh hi ci. Nungin zong i gen maw taw, Pasian hong sinna, i upnate hong kisit dinga, tua hong kisitna i thuak zawh paisuak le bang ci, a tawpna ah nuntakna lukhu ka pia ding ci ven maw. Tua ahih manin ah hih mun sanah zong thuhilhna tawh gim hong kipiak ciangin nuam kisa het lo in na kisa mahmah sam a, ahi zongin tua thuhilhna a mang zote in thuman nuntakna hangin ci ve maw. Thuman a nuntakna hangin nopsakna thaman a nung ngah uh hi ci-in ah Pasian kammal hong gen hi. Tua ahih manin ah hih bang thute gen tak ciangin ah i zak ngei loh Pasian nasem a kicite in hih bang thute hong gen ngei lo ding maw. Bang hang hiam cih leh a tamzawte in hihte hong gen ngei lo ding. Nang le kei in ah Pasian ta taktak i hih leh pen i upnate hong kisit dinga, hong kisin dinga, tua ahih manin ah Pasian kiang pan gamla i pial tak ciang, i ci le sa deihna zui-in i nuntak tak ciangin ah Pasian thukhamte kizui lo ahih manin ah Pasian ta taktakte adingin ah hih bang thute i tuah tak ciang Pasian hong sapna in ah thu hong hilhin gim hong pia hi. Tua gim hong piak thu hong hilh tak ciangin ah, aw ci-in ah vuankhanin Pasian lamah i kihei kik pah ding pen a kihanthawn nuam hi hang ci-in ah gen nuam hi hang. Tua ahih manin ah Pasian in ta taktak a ngaihsut mite gimna tawh thuhilh maw, thuhilhna tawh tai hi ci-in ah Pasian kammal tung kimu hi. Khat veng sim kik nuam ing ei. A neu 7-na, Hebrew lian 12 a neu 7-na, Pasian hong thuhilhna na thuak ding mah uh ahi hi. Pasian in note ta in hong ngaihsun ahih manin a thuak na hi uh hi. Pate thuhilhna le taina a thuak lo ta kuamah om lo hi, ci-in ah Pasian kammal tung i mu hi. Tua ahih manin ah haksatna gimnate tuah tak ciang i ngaihsutnate ngaih ken pha ding hang a, i nuntak ziate Pasian ta mah ka hiam, Pasian tate nuntak zia ding mah a nungta ka hiam ci-in ah ei mahmah kiphawk kik in ah Pasian lamah i kizuat pahpah ding pen kihanthawn nuam le kizawn nuam hi hang. Ka sim kik nop ah Peter laikhak masa lian 4 a neu 1 panin ah 2na zong, Khrist in ama pumpi tawh thuak ahih manin note zong tua mah bang lungsim, note zong tua bang lungsim mah nei-in na kithakhauhsak ding uh ahi hi. Bang hang hiam cih leh pumpi in a thuak mite pen mite peuhmah mawhna tawh kisukha lo uh hi, ci-in ah Pasian kammal gen hi. Tua ahih manin ah bang hanga hih thuak hong la ka hiam cih leh, Pasian in ta taktak a hong ngaihsut tate pen bel hong thuhilh. Bang hang hiam cih leh i pumpi ci le sa deihna i kimakaihsak tak ciang Pasian thukhamte kizui lo ahih manin ah tua i pumpi ci le sa deihna pen i kimakaihsak loh nadingin ah i pumpi deihna i nialna pen i thuakna hi a, tua pen nial paisuak ding hi hang. Nang le kei in ah Kha Siangtho tawh i kidim theih nadingin ah i pumpi ci le sa deihna nial ding hang a, tua i nialna tungtawnin ah haksatna tampi tak thuak ding hang. Ahi hangin ah a nungsangah Khrist tawh minthang khawm ding ci-in ah Pasian kammal hong gen hi. Khatvei sim kik ning, Peter masa lian 4 a neu 1 panin a 2na ah, Khrist in ama pumpi tawh thuak ahi, ama pumpi in thuak ahih manin note zong tua bang lungsim mah nei-in na kithakhauhsak ding uh ahi hi. Bang hang hiam cih leh pumpi in a thuak mite peuhmah mawhna tawh kisukha nawn lo uh hi, ci-in ah Pasian kammal gen hi. A nuai-a neu 2na, tua ahih manin tu-a kipanin na leitung nuntak sung uh mihingte deihna bangin gamta loin Pasian deihna bangin na gamtat ding uh ahi hi, ci-in ah Pasian kammal gen hi. Pasian deihna bang gamtatnate pen bang ei ta? Na pumpi ci le sa deihna tawh na nuntak tak ciangin ah Pasian deihna tawh kilehngat maw? Galatia lian 5na sung hiam aw khat ah, Kha Siangtho deihna banga gamtatna. Galatia lian 5na a neu 16 pan sim leng, Pasian deihna le pumpi ci le sa deihna pen koici a kitonkhawm ding mah maw, ahih kei leh a kigaldo maw ci-in ah Pasian kammal tungtawn panin ah gen nuam hi hang. Galatia lian 5 neu 16na ah, note kiangah kong genin ah, Kha Siangtho sawlna bangin gamta unla, na pumpi uh ut bangin gamta kei un. A neu 17na ah, bang hang hiam cih leh ei pumpi ut bangin gamta lehang Kha Siangtho deihna tawh na kituak lo a, Kha Siangtho deihna tawh gamta lehang ei pumpi deihna tawh na kituak lo zel ahih manin, hih nihte gel a kilangpang ni loh hi a, note ut bangin a gamta thei lo na hi uh hi, ci-in ah Pasian kammal hong gen ngiat maw? Tua ahih manin ah nang le kei pen bangci, Pasian in thu, Topa in hong thuhilh, Topa hong thuhilhna zangkhai ngaihsut kei inla, gim hong piak ciangin lungkia kei in ci-in ah Pasian thu in a gen a. Pasian in gim hong piak tak ciang, hong thuhilh tak ciang bangci, Kha Siangtho nei khin napi in ah i ci le sa deihna banga i kalsuan tak ciang, Pasian Kha Siangtho deihna tawh kilehngat ahih manin ah, tua hangin ah Pasian in ama Kha Siangtho deihna banga a nungta dingin hong sap hong lei ahih manin ah, Peter laikhak masa lian 2 a neu 24na sungah ka gengen a, eite khempeuh mawhna lamah misi bangin thuman lamah nungta in i gamtat theih nadingin Jesu Khrist in i mawhnate singlamteh tungah pua hi ci-in ah tamveipi tak in a gen khin a. Tuni tak i gen nop thu in ahih leh bang hiam cih leh, Topa hong thuhilhna zangkhai ngaihsut kei inla, gim hong piak ciangin lungkia kei in, ci-in ah Pasian kammal tungtawn pan i gen nuam hi. Tua ahih manin ah a za ngai mi khempeuh, Topa deihna bang, Kha Siangtho deihna bangah i nuntak kei leh Topa in hong tawsat thei a, hong thuhilh thei hi gimna tawh maw. Tua ni cianginah nang le nang, kei le kei inah i kingaihsut dingah Pasian deihna bang ka nungta mah hiam, Kha Siangtho kimakaihsak, ka kimakaihsak mah hiam cinah Lai Siangtho tawh kisit tangtang diang cinah tuni ta ding tua zah cininah zing ciang pen cell group hinah zing ciang zong lai hong khah veve ding hing. Topa in a za ngai mimal khat kimciat ama deihna bang a zui siam din thupha hong pia ta hen aw. Lungdam ei, zan pha ni ei.